Gechechu mwanasiasa kurwase bunge yo ya Nyalibali Masaba ibo igorigetie kirwo kyo bojumbe azobachori bwe mwaka bwechirwe na 2022 serieta pen momanyi nerani gaboria barayi bali barabisi kokora imirimo yabo bwikiranu baragebeka siasa ensemo asanya ko bagakomochia ase okwenkira ensemo ya siasa libagakwenekeria abamenyi gose abagusi na bananchi bonsia sobwamo amagendero. Mheshimiwa Obonyo okwani yango lyale kero kyo MCA njina lyete kero kyo bochumbe last time baganta bitinda isana ona nane ngajanga tabale negeti musaja takurugeti hana no otole chikuranga de chikale 2027 ona iga ngote yabantu baminto anybody or the sitting ochoriru ayegwa ketu chukura n'abantu bonsi ipi ngabu nubonyakabu mundakabu mandukwa kambwa ese myaka yitikari tebere gakimokora abananchi baitegas amatuka yatgaite makeigo tema kubwata na mwezi segite rikokonya kende yonse oteba sama tuka yatgarite weta national government weta county level ujakira baka MCA ko park tikana magana siasa bonega kore raba na inchi gasi bonega embure gutwa chipare cyangere gusarika amori go kinyagitari tayo mubwata namo kwamane tutwa sima nyaribara itukorie sirimbi utokobuga tutakwira negati twes abasaja ntote bani umaene na bari barigeti wigotoma ke platform yawo ngwa korete ono nando magucha utokote bisiasa inde tayo nane nayo chorire orire muna abaika sta abakorera ekero chiskuru che wiru bone nango kwana iga abana baye kuchipasha esenga kiye bone iga amane Christmas yere back to school ekare next week 2 week ibere chatigere back to school onde bwese ochorire make sure abana baito banyore chipasa chingiya abana baende school mwana onde bwese kwa mane system yachete mwana to yokuirula class mwana to yote kwa batande school